Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ing kơ ƀuôn sang khăp ing ah, tơ ayŏng adơi gơmơi hmâo tŭm glaĭ tlam anai, kiăng mơdah, đa yơh tlê, juă wê kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ta ƀuh. Grăp hrơi mông mơi hmâo pơdơi ôh, kơ tơlơi pơhiăp, juă wê kơ tơlơi Yuan anai lĕ. Tui ta ƀuh hrơi anai wa ñu, hrơi răm tih ta thâo lĕ mơ̆. Kơ tơlơi arăng ñu kŏm arăng prăp met 27 quốc gia. Chỉ trích tơ ñu vi phạm kơ nhân quyền arăng ƀu kiăng tŭ jum nơ̆ng mơnuă ñu dram gơnam laih dơ̆ng tài chính tơ ñu ôh. Tui ta ƀuh. Anŭn anai tui ih lăng, ih hmư̆ pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai hrơi anai yơh ñu xử lăm 103 čô. 93 čô. 93 čô. 93 čô anai hiư̆m pă tình huống tui ih suy nghĩ hŏ. Yuan pia suy nghĩ ta lĕ tơlơi ih pơmĭn anai hiư̆m pă. Ñu khả năng ñu ăn tư mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Tui si kâo ƀuh snei wa ñu, tui anai anŭn kâo ƀuh anŭn mơ̆ hmâo ôh yơh, dŏ ăn tư anŭn. Si ngă kâo čŏng lač mơ̆ hmâo ăn tư či yang ngă jing Mi lač từ ban đầu leh. Amrik lač kơ ñu snei. Dŏ anai mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ngày 22 tháng 6 ƀuh yơh. Anŭn jing Trung tướng Phạm Ngọc Việt ñu ngă hră kơčŭt tơ ala čar Mi lah. Ñu kơčŭt nao kơ tơlơi anŭn jing kơ Mi. Snăn Mi lač dŏ anai mơ̆ djŏ ôh, jing dŏ ñu na. Tức là Mi báo động gah ñu leh. Ñu lač lĕ, kơ gŭ tơ anŭn lĕ, lŏ cách 1 tháng sau, ngày 24 tháng 7, lŏ dơ̆ng mơ̆. Anŭn jing giăm jai tăm yơh, lŏ lač tăm. Anŭn jing đại sứ Mi ti Hà Nội, Marc Knopfler. Dŏ anai mơ̆ djŏ pirat ôh. Mi thâo djă phao năm nah. Mi thâo năm blah dua anôk. Kơ yua ñu kơtư̆ juă đơi, ƀuh yơh. Dua djuai ana mơ̆ ñu lač. Snăn yơh, hrơi anai Yuan klin lĕ. Ih ƀuh tơlơi ñu blŭ lĕ, sĕ si ih lač án tử hình jih yơh ñu čang. Ñu lač, ih ƀuh dŏ ñu truy nã kuñ mrâo anai. Wăt tơ čar Mi mŭt leh năm čô phung anŭn. Ñu lač, dành cho bản án nghiêm khắc nhất những kẻ khủng bố, ƀuh yơh. Những kẻ nhằm chống chính quyền nhân dân. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah kẻ khủng bố mơ̆ thâo nhằm chống chính quyền nhân dân. Khủng bố lĕ ñu mă prăk mă mah, mơnah ră ƀơi lan klông anai ñu dih. Mơnah sang mah prăk ră dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai khủng bố. Ƀiădah mơ̆ djŏ ôh. Leh anŭn Amrik lač leh. Sĭt dŏ Amrik lač leh. Jing ñu gah leh. Ñu đăl leh, mơ̆ hmâo pô čŏng ôh. Dah ñu čŏng čŏng, ñu leñ, ñu leñ mang gơ̆. Sai ƀâo, dŏ ih đê djai. Ñu mơtam čang jih djai. Tơdah ñu ƀĭ djai. Kâo lač pă yơh. Jing tơ anŭn drơi ƀuh. Drơi ƀuh kơ Israel. Hamas djai lĕ, si ngă, ih lăng hrơi anai. Dải Gaza djai, Palestine djai, 23.000 leh. Hlăm 1.000 čô đôč Israel djai. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ Đêga. Ñu čang djai tăm yơh, ƀiădah Mi lač leh kơ ñu. Tơdah ñu djai, drơi ƀuh leh mơ̆ hrơi anai. Đến nỗi dŏ Liên minh châu Âu 27 nước, 27 quốc gia si ngă ñu lač. Ñu srăng thu hồi jih mơtam yơh prăk mah ñu leh djăp dŏ dô ñu brơi kơ Yuan klin. Leh các hàng hóa ñu trao đổi dŏ thương mại anai. Ñu chấm dứt yơh. Leh anŭn, tơlơi anŭn drơi lăng găl djŏ, yơh ngă. Cộng sản, ñu mưč ih dih mơtam yơh. Ñu lač lĕ dŏ ñu tôn trọng nhân quyền dơ̆ng mơ̆ng năm 48 ñu ký Hà Nội ký ƀiădah. Hrơi anai lŏ ih mơ̆ ñu si ngă ih ngă snei. Ñu lač kâo hứa hŏ ih kâo srăng ƀing sĭt nhân quyền anai. 99 năm, 2099 dih. 75 năm tiếp. Ih ƀuh yơh, anŭn jing ñu lăng kơ Liên Hợp Quốc ai mang. Snei hrơi anai Antony Blinken dŏ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đề nghị tăng thêm dŏ mức dŏ xử phạt, mức dŏ msĕ si jih năng kơ tơlơi đua kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam, kơ tơlơi čăt ƀai ñu. Snei jih tơlơi anŭn drơi kăp lăng. Snei jih jang tơlơi ñu ƀing djai anai, tui si kâo ƀuh. Ñu mơ̆ čŏng ôh wa ñu. Ñu mơ̆ čŏng djai ôh. Kơ yua ngă. Tơdah ñu djai dŏ anai tăm, ñu mơtuh tăm. Snăn kâo ƀuh ƀai ih ƀuh si ngă. Kâo msĕ ih mơ̆ kâo mĭn lăng yua dah kơt lĕ, ñu djơ̆ mơ̆ng hơdip ñu huĭ mơ̆ kơ luật quốc tế. Ñu huĭ mơ̆. Yua dah tar ƀar lŏn lan quốc tế yơh trên hết. Tơdah ñu có thể ñu tui krư̆, có thể ñu tui án chung thân. Mơ̆. Leh chung thân, leh dơ̆ng án ñu mơ̆ có thể mơ̆ án nặng nhất là chung thân yơh. Giam giữ nao anŭn yơh. Bơ tơm ƀing ñu yua anŭn, đi theo anŭn. Ñu mơ̆ cầm đầu có thể ñu mơ̆ án. Hoặc 15 năm, 20 năm, 21 năm. Ƀôdah 19 năm, mơ̆ anŭn mơ̆. Tơ anŭn án ñu tui mơ̆. Samơ̆ lĕ kiăng tui hăng ñu lĕ kiăng án tơ pih anŭn ñu ƀu khĭn ôh. Anŭn mĕt wa yang ƀuôn sang ih kơsem lăng tui mơ̆ ayŏng adơi kơmơi ih kơsem lăng ih kơ bruă kơ ñu ngă tơdah ñu kiăng ñu pơdjai. Čim lŏn čar ñu ƀu hmâo sui ôh. Hmâo sui ôh, luč yơh. Luč yơh. Ră anai ih thâo ƀing čar rơngiao mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, arăng kiăng cấm vận tơ ñu, 27 quốc gia. Chỉ trích Việt Nam, jing Việt Nam lĕ lăng čar Mi, trò đùa ñu đôč, ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật nhân quyền ôh. Rĭm thŭn, rĭm blan ñu nao ký, ñu yua báo định kỳ anŭn. Kơ tơlơi Việt Nam thực hiện kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo ở Hoa Kỳ, tại Nhà Trắng. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, lĕ lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta lĕ dŏ rŭng. Hơnai tui ih ƀuh, tui kơ phrâo răm brơi răm brơi, kơ mơ̆, ƀing čar tơña mơ̆ ruă ruê hơnai lĕ. Arăng ƀuăn krơ̆ng, hăng tơlơi mơnuih ta dŏ anih čư̆ Thái Lan anai. Hmâo mơ̆ tơlơi mơak, ăt hmâo mơ̆ tơlơi rơngot rơngot, găt rơngot kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng. Arăng kiăng, kiăng tui tơlơi phiăn čar arăng tŭm klum tăm arăng pơƀut tăm hiư̆m pă xử lý tình huống Việt Nam. Yua kơ đặc biệt 2023 anai, ơ ăt tăm yơh. Lu tăm yơh mơnuih tị nạn đuaĭ pơ Thái Lan anai. Yua hiư̆m pă nguyên nhân lý do. Anŭn arăng tui lăng arăng ƀuh yua kơ lŏn ala yơh. Nói về tôn giáo ƀiă đôč hơnai. Tơpơngư tôn giáo ƀiă đôč yơh. Kinh tế nặng nhất hơnai tơlơi ană ƀôn sang lŏn ala lŏn hma plai ƀiă ñu. Ñu mă hai lŏn sang tih lŏn tơ. Tơ anŭn đặc biệt hơnai khu Đắk Lắk hơnai ñu yua đất Ba Yan anai. Tơlơi anai, hơnai riêng người dân Hà Nội hơnai trŭn tấn công pơ Đắk Lắk tăm yơh. Ñu mă lŏn. Lŏn lĕ 1 mét, 2 mét là 100 triệu, 200 triệu 1 mét. Mặt đường. Ih lăng mơ̆n anŭn. Wơ̆t ƀuh lĕ ñu lăng lŏn pơmă ƀuh hiư̆m pă ñu pia anŭn can thiệp. Nhà nước can thiệp vào. Nhà nước can thiệp anŭn mă ñu djơ̆ anŭn lŏn, djơ̆ lŏn ană ƀôn sang. Lŏn kơ nhà nước ih ƀuh yơh. Lŏn anŭn ană ƀôn sang ta ƀu dưi nao hơdip ôh. Ih đuaĭ pơ hma ta ñu kiăng ta mă ta mă mơ̆n lŏn. Ñu nói về tôn giáo ít đôč, tôn giáo ƀu hmâo lu ôh ayŏng adơi ta đuaĭ pơ čar arăng anai. Yua kơ lŏn ala yơh ană ƀôn sang ta đuaĭ. Yua anŭn kơ ƀuh wai ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh lĕ mă ñu. Lŏn ala drei, sĕ si ih lač về mặt tôn giáo anŭn ñu hmâo mơ̆n. Ñu đại đa số đôč, ƀiă đôč. Ƀiădah chính thức lĕ jing tơlơi kơ lŏn. Ƀiă lŏn anŭn lĕ jing drei ƀuh lŏn drei yơh. Ƀiădah drei ƀuh sĕ si tơ ƀuôn čur kăp mơ̆ brei mdơ̆ng sang ôh. Anŭn yơh. Tơdah drei mdơ̆ng lĕ mdơ̆ng anôk ñu tơ mơ̆ anai djŏ ƀiă. Ƀiă mdơ̆ng anôk gơ̆ pô hma gơ̆ pô sang gơ̆ pô mơ̆ brei ôh čăm hĕ pă blư̆ anai lĕ. Anŭn. Ti anôk lŏ nao lĕ. Brei mă prăk anŭn nao mưn nhà trọ ñu dih, mưn sang ñu dih. Si gơ̆ dưi hơdip cả đời gơ̆, si dưi hmâo prăk, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Snăn yơh drei ƀuh tơlơi Yuăn klin tui juă. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn hrơi anai. Ti anôk ñu lĕ kơ tơlơi ñu pia đất đai lĕ tôn giáo ih, sắc tộc. Snăn yơh. Snăn kơ jih jang tơlơi anŭn ƀiădah djuai ana drei wĭt lač lĕ ƀiă. Djuai ana drei wĭt lač lĕ ƀiă. Djŏp boh čar. Anŭn yơh. Sĭt hăng đe ih ngă ñu năm nah blah yơh. Kơ ƀuh phung Chechnya. Snei mơ̆. Hơdôm tuh čô ôh tơ ñu. 200 čô tăm ñu nao. Ñu nao mŭt anôk ră hăt tăm ñu mơnah. Ñu mơnah truh kơ 170 čô ñu mơnah. Ñu mơnah mơai tăm yơh. Ñu mơnah. Tức là ñu čang lĕ đàm phán hăng Nga brei Nga, msĕ si kơtŭn wĭt ti lŏn čar ñu či. Ƀiădah lĕ Nga mơ̆ wĭt ôh msĕ si drei đe anai. Ƀat mơ̆ wĭt lĕ, lŏ nao biêng sang dơ̆ng hrơi anai, ih ƀuh yơh. Si lĕ ih mơ̆ ngăn, si lĕ ih mơ̆ krĕč mă, ih ƀuh yơh. Lĕ mdih anŭn mơnah lĕ mdih. Kăn uañ lĕ lŏ nao dơ̆ng mơ̆, ñu lŏ čang djai ñu mơ̆n anŭn. Snăn mông anai drei dôk dưi ư, anai ti mông ñu wơr, mông anai. Mơnam añu lah. Mơnam añu. Yua ngă, tơdah ih huĭ anai. Ăt ñu mă mơ̆, lŏn čar ih, pưk hma ih. Tơdah ih mơ̆ huĭ anai ăt ñu mă mơ̆. Jăk hơdip nao yơh, brei arăng thâo dŏ anŭn čang arăng kra ƀuh yơh. Snăn digơ̆ mĭn wa yơh. Snăn yơh hrơi anai, ană Đêga či čang drei mơ̆ lŏ huĭ ôh ai. Kơ yua yơh ngă, jih jang tơlơi anŭn, jing jih mông huĭ kơ ñu leh. Leh anŭn hrơi anai mơ̆, drei ƀuh, msĕ si dŏ anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang drei. Si ngă, aduôn ai arăng can thiệp leh yơh. Arăng lač leh yơh. Drei jing mơnuih pô lŏn brei ih pim pŭ, drei ƀuh leh mơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Leh anŭn hrơi anai 27 nước dŏ Liên minh châu Âu. Arăng srăng sắp xếp sắp đặt jih jang leh kơ ñu. Hơdôm bruă ñu ngă. Arăng srăng ñu pia msĕ si đưa ra biện pháp, biện pháp chế tài. Trŏ hĭn ti anăp anai. Anŭn yơh jing drei ƀuh sa hră arăng srăng nao hăng tơlơi cấm vận. Leh hlâo kơ arăng yua hăng vũ lực, snăn drei ƀuh djŏp čar, arăng nao tơlơi cấm vận hlâo. Cấm vận kinh tế, leh kơ gŏ tơ anŭn arăng srăng nao hăng tơlơi sung blah yơh. Sung blah yơh. Tơ anŭn yơh ñu čah rai yơh. Kơ yua yơh ngă, lu blư̆ leh arăng lač. Lač lăn anai ñu plĕč lăn anai, lač lăn anai ñu plĕč lăn anai kơnhal tuč. Snăn jih kơ tơlơi plĕč anŭn, ñu mlŏ mơi lăn plĕč ôh. Ñu mlŏ mơi lăn plĕč ôh si ngă. Jing arăng lač leh kơ ñu, đăm ih ngă ôh, msĕ si kơ phung čô anak Aê Diê ding ƀuôn Aê Diê. Pô anŭn tăm ñu mă. Anŭn yơh. Leh anŭn, msĕ si drei ƀuh anŭn, tơdah ih đaŏ anŭn, mục sư ih mtam ñu mă. Tơdah ih ngă pưk hma anŭn, nao mă krư̆ hĭ digơ̆ sĕ dŏ plei, dŏ ƀuôn Y anŭn. Ƀuôn Y anŭn. Să Čư̆ Rơkăm, Krông Pa, Gia Lai, mă krư̆ hĭ. Lŏng năm hĭ drao đa. Đu gơ̆ 40 triệu yơh năng hmâo. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih đĭ dêh lăn klông 7 triệu. Snăn yơh hrơi anai jih êlan hơdip lĕ anăn dêh. Ih ƀuh snăk. Snăn jih jang tơlơi anăn, drei bi hmăng tơlơi anai ñu truh djăl wa ñu. Ya ngă, ană Đêga čiăng drei mlŏ tui čư̆ ôh. Čang Việt Nam kra djăl, leh čang brei Amrik srăng chế tài ñu leh sung blah ñu. Ba wĭt lăn dŭn kơnuai đưm drei, lăn hrah kơnah mơñi čar Đêga ti ala dap ngư. Snăn yơh, drei dŏ bi hmăng, kâo dŏ bi hmăng wa ñu, snăn. Bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang lĕ bơni ih lu, ih pơdah kơ ană ƀôn sang kơ čưm dlăng mơ̆ng anai pơ anăp. Čang hmăng kiăng djăl truh bruă anai. Bơni ih ƀôn sang khăp ih. Lač čăk lu.